International Women Day arni pachetongdunsi Dolamara Pirthak Charli ahem kangpupon. Every successful man behind there is a woman pu asonsi so-arlo ajakong thepik bonta penang an so-arlo atum amethang ajakong kachitine pen ajok penang an akesung haihui ta chetongtong. Bangso akesung pen kachepejokji aphan aningkanvang ta so-arlo atum amethang ajakong kachechiniji aphan detpi so-arlo arni mate International Women Day prekjam adet along ta talon asonsi Karbi Anglong sitame prekjam ahavar alongri lapen arong along katalon pon thekponlong. Lasonsi International Women Day arni pachetongdunsi Dolamara Bapuram Tokbi arong open stage along prekjam pathu ajaimek kedengpon asonsi kosonsi so-arlo atum cheroktok pen kedopon nangji anparta methang ajakong kachechini nangji pu asonsi Mahajong Smart pu scheme so-arlo atum aphan pirthak pate Karbi pindeng pachethangpon nang pu kapaphrang ponthuji aphan penang an Karbi Anglong angkang along Pirthak Charli ahem mate training center kangpupon pardun ron asonsi puthot Dolamara ahavar arat mate jasemet Dolamara so-arlo atum aphan methang ajakong kachepalongji aphan kabor-ipi pen Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang achor Sabina Teronpi aphan alohi aman pen chephaponsi pini so-arlo arni kapamanpon along chetongdun pen Pirthak Charli ahem tame ingpupon pusi nelitum pen birta longpon. Duarbagori pen Moses Terang nangkelo abirta, The Leading Side News. Lapen nelitum along nangchetongdun, VDC a-member, lapen nelitum along, neli along nangkedun, Mondol a-secretary, lapen neli along ako nangkedun pu, Jirpi Naomi Rongpharpi, lapen ladak kachepaduk, Santosh Rongpi, lapen alangli dolang inut abang ako kachedeng dalo lapen ladak non dorapsar kadokave nangchetongdun aphan an sitame neli pen kardom pajirlo. Arloso arni kapalon lapen nanglitum along ladak ilitum pherang pen award long bangsa alam ta ningje jeta na arjudun long seletuk tahai ko meme Karbi Anglong arat atum sitame ako pini ta ason thakthak si ladak labangso alam kethanji ma chethan chimum arni nanglerok masi chethan akoklo. Lasi neli mo pen kopi aphansi ladak la loan ke-en pen ta alang nanglitum ta loan ke-en, loan ke-en laso benefit along sabar scheme ko benefit along ke loan le-en nang seta nangli, lakh pen seta adha 2,50,000 lapuson si chipilong adha abang ke, adha abang ke, chitulong nangpo adha abang chitute lapuson lata benefit isi long. Number 2 abang ke artisan I card. Artisan I card abang abang ke nanglitum long pulo tangte non nangli Delhi, Bombay ko nangli dam sitame nanglitum document lo. Halaso document abang ke nanglitum non, nangne dosi, work ma nangne dosi. Lason expo nanghanglo pulo tangte laso abang ke nanglitum hormu non nangtum ketha kethir, lapen keret lahai, lehir kekrong ason ason to de, seta lahai nanglitum paklangdun pen dordun pu setame halaso government along dak lutdunlo pulote ladak abang ke, nanglitum nangnepin pu setame arnisi, mane a-income abang ke government pen nangpipo, lata isi lo number 2 abang ke. Anke number 3 abang ke nanglitum certificate ta longpo, certificate ta longji, lapen number 4 abang ke nanglitum nije ketha, kecharlidun pen ta nanglitum ta klemklepin thakthepin atum setame nangtum, ning karong lapen pherang kethak aning han atum abang ke aning ta kethak pen thekpo, lata isi lo, lapen nangtum ladak thakdet pen pulote kejor akhai abang ke penang an amonit neli, la mobile, koson lo, TV lo pini neli ma konane seta chini ya lo apot tharo elo kethak alam abang pini ke. Lasi pini abang ke ning arong arni lo lapu, pini ke International Women Day lapen ilitum nanglitum along kangpu pachetongsi pini ilitum bangso ilitum Ma'am, nangli pini ladak Dolamara dak Asarom, Tokbi arong kevang alamthe aputhak nangli pardak nangthan ik. Pini ladak, nelitum arloso arani pu ning cheparong pensi neli ladak lapen pirthe dak International Women Day pu arni. Lasi ning karonglo lapen ning kachetong atum aphan an sitame ning arongpiklo. Lasi la-an sose ajat ason le chipi move sitame alangtum ta chethan chimum longlo, ning cheparong longlo. Lapen nelitum la-an sose ang aphrang kedamji aphan ta kabor-ipon kadokave kechetong atum aphan anta ning arongpik. Lapusonsi ladak kevang aphan ke anpen la dovan athengno ma ning ta arongpik lasi. Ante la pini kevang apot la so-arlo atum kopipi ali longji ni nang klardak alam thanthang. Pini kevang nelitum labang ke ajir dingklui pensi neli labangso alam ke news along ta hodai ta than ma kethan ong ma chetherak thuji kasonsi do boboi pen sitame nanglitum nangkarju masi neli thanpo. Bangso la penang an atum ke sakori do kave lapuson mati di, sakori kave aning kehang atum he, therang pirthak kethak atum aning kehang atum, lapen kibu keret aning kehang atum, aning kehang atum ansi klempo lapen a-benefit ke pini nelitum along kevang abang ke la loan pusitame 50% lapuson, 50,000 ma en pulo tangte 25 ke lason le he, lason chipi nangpo ma 5 lakh pusitame adha lason ke chipi, laso benefit ta do. Lapen artisan I card pu lapuson Govt of India along a-members lo ma hadak kam keklemdun, lapuson artisan I card abang ke lake, laso I card longlo pulo tangte non nelitum abang International Expo, India along Expo, Assam along Expo, lapuson sitame Expo International atum nangbi ma National atum nangbi pusita laso I card longloklo pulo tangte alangtum aphan a-benefit abang ke government pen pini arni pen do pusitame hajara abang ke longpo lalo. Lapen anke alangtum jongsi ning chepaningding un pulo tangte non amat sitame National Award, International Award sitame alangtum non amat ta form do, laso form abang ke alangtum jongsi competition dun nangpo he, competition dun nangpo, neli ason neli ta ningkan phli ansi competition lapuson kachedan dun, lasi alangtum ta nonsi kethektangsi penang an ke-ong, kethek atumsi lasi aning hang pulote lata eson a-benefit lo, lapen alangtum kethak kephir tang-et pen ma kibu keret ketang pulo tangte lake hodai ta neli thanvetlo, festival along sitame kejordun ma local sitame non alom ke a-meeting ason ason government atum akam keklem ason ason along sitame lahai muffler tangho, poho tangho ason tin ta alangtum kethak aning chepaningding lote lake benefit ke alangtum nije si chechinipo. Lalo lasi ason ason klemlo pulo tangte ajat ason ta eri asai, ason ason eri asai abang ke penang an nije alongsi vangji. Lapuson lo aning hang atum abang ke, lasi ning kematha abang ke la government pen ako akerap ason ason dolo pulote non ke a-center si bikoklo apot government pen jongsi akerap ason nangkelelo pulote along tin a-center ta lake ako nelitum chethanbom chimumbompo ladak cheroktok Rongpi asangho alangtum sitame non kopi akam ma sita cherokdun tok nangpo. Lapusonsi la alangtum kethak atum an sita non ason chethan chimum ponbom nangpo pulo tangte angsong leji aphansi neli ning kethe abang kedo. Howraghat LA abang ke non ako ke laso center ke kep vetlang, lapen kep pen ako next nelitum ako kep bonai thupo. Lapusonsi lake ningkan isi hini akam kali, ningkan throk an do, lapuson akam abang ke ningkan throk an do, lasi ning chepaningding ason kam keklem ke lake ajat ason ta ning chepaningding nangkok mati, alang akam abangsi belek belek lo, ma officer atum pusitame halatum officer atum ta abang la kolom ke-ot atum ta belek lo, eri asai atum belek lo, ason tin atum akamsi lake belek belek apot, lasi laso angbong pen aning kehang kehang atum an ke pamelai pen klem nangpo. Ante la nangli labangso akam longdunlok, chepaduk pen nangli lahai asai longdunlok pen Karbi Anglong 26 constituency angbong pen along ko-an nangli laso akam pachun ponlo bi ponlo? Labang ke nelitum Phuloni homosti abang ke nelitum aphrang ke nelitum jongjong la baideo atum dolo, mo pen la Naomi Baideo Rongpharpi ningjelo nelitum along la, ho Delhi along mo pen alang ningje vo mane alam abang lapulo hadak ta nelitum aphan, koson la country si nangkehang le he. Amat ilitum MP lo, MLA atum ta apor ave ma, India pen nelitum la Naomi Baideo pen banghini si la pini International Women Day arni apotsi laso alam ta alang ta than masi nelitum banghini si pa, haso ta participate dunlo hadak ta, lasi along along bangso akam abang ke bor-i ponpo penang an abang ke. Penang de.